Hipos. Naghipos? Ka, naipangutana si Mama. Eka, tingin muna kay Mama. Anong kapital ng Philippines? Hipos. Ay, maghipos ka? Bibi, ano kapital ng Philippines? Hipos. Ay, Hipos. maya na maghipos, maya na. Si Mama lang magligpit, anak. Mama lang. Ika. Ika lang magligpit? Ano sa kapital Philippines, Ika? Lila. Ng Japan. Tokyo. Ng China. China. Megan. Ng Malaysia. Ika? Malaysia. Lumpur. Wow, very good. Kung sa'yo mo isulti kay Mama? I love you. Love you too. Bye-bye. Bye-bye.